Wel, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno pnawn yma. Anita dwi, so dwi wedi bod yn cydlynu rhan yma'r prosiect a dwi'n trefnu'r bloc yma hyfforddiant ar gyfer athrawon. Da ni'n cychwyn heddiw yma hefo Arwel, fydd yn siarad yn munud. A wedyn wythnos nesaf gyda ni cyflwyniad gan Bedwyr a Gwyn sydd yn cyflwyno'r John Muir Award efo'r 4 elfen yn fanna darganfod, archwilio, cadwraeth a rhannu. A wedyn byddai'n arwain 4 sesiwn sydd yn dilyn o heina i mewn i'r agwedd yna mewn bach mwy o ddyfnder hefo syniadau o sut fedrwch chi gweithredu hynna trwy bod allan yn yr awyr agored. Felly dwi wedi gwneud bach o ffilmio ryw clips ar gyfer hynna'n barod, so bydd na elfen ohono fi'n siarad yna hefyd, clips ono fi allan yn y maes yn neud rhyw pethau bach hwyl. Dwi'n gobeithio fydd yn ysbrydoli chi. Ac yn y sesiwn yna hefyd byddai'n sbio ar sut ydych chi'n plethu gyda'r cwricwlwm. Felly mae'n cychwyn ydy hwn. Bydd efo Arwel yn sôn am bob dim ydych chi angen gwybod ar gyfer y rhan trefnu. A hefyd pam da ni'n neud o'n sydd yn wych. Yma heddiw yma hefyd gyda ni Beca sydd y swyddog ymgysylltu'r cymuned ar gyfer y prosiect Carneddau. So trwy hi, mae hyn i gyd ddigwydd achos mae hi wedi rhoi gwahoddiad i fi i dilifro ar y rhan yma o'r gwaith. Felly, heb mwy oedi, diolch i Arwel Ymgynghorydd Ymweliadau ar gyfer Conwy, Gwynedd a Môn, dwi'n credu. So, drosodd i Arwel i rhannu cyflwyniad. Diolch fawr iawn. Pnawn da pawb, gobeithio bod pawb yn iawn ac yn iach, a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Mae'n neis gweld rhai gwynebau cyfarwydd ar hwn, ac yn anffodus mae hyfforddiant rhithiol da ni'n ei wneud dyddiau yma. Mae'r cyswllt wyneb na wedi mynd. Na i rannu'r sleid y gyflwyniad gyda chi rwan, gobeithio wneud hyn digwydd. Ydy pawb yn gweld nes, a chi jyst yn nodio i ddweud bod chi'n gallu gweld hwnna'n iawn cyn i ddechrau mynd yn ymlaen. So be sgynnau ydy trosolwg rili, ymweliadau addysg a helpu chi i oresgyn yr heriau newydd sydd yn gwynebu ni chi wrth ni fynd ymlaen a cynllunio yn ymweliadau ac yn fod yn rhan o'r prosiect diddorol yma. Prosiect rili pwysig dwi'n meddwl o ran ysgolion sydd yn ar lethrau ac ar wylodion y Carneddau. So dwi'n hynod o falch bod fi'n gallu rhoi y cyflwyniad yma i chi. Tra da ni'n gwneud hyn, fysa'n neis gwybod pwy sydd gennym ni. So dwi'n mwyn sych chi unmutio am funud, a bod ni jyst yn cael, dwi'n abod rhai gwynebau, ond mae yna rhai eraill sydd ddim mor gyfarwydd i fi. So, gewch chi unmutio, gai gochwyn efo Heli, dat ych di? How do I put that? Can I know? Oh, do you mean me? Yeah. Hello, can you hear me okay? Yeah. I'm Heli, Heli Dewey. I've just started a new post with Ymweliadau, which is a social enterprise based in Llanrwst, and we're looking at using the Gwydr Forest as a resource for social prescribing, and that can include working with schools. So yeah, that's me. Brilliant. I'm based just up the road from you, Harry. I'm up at NAMPH at the Outdoor Education Centre just up the road from you. So call in at any time once the current restrictions allow us to do so. Yeah. Great. A ddoi at Hannah. Haia, Hannah, dwi'n athrawes blwyddyn 56 yn Ysgol Gynradd Bro Gwydr hefyd yn Llanrwst. Lle da, ti o, lle da. Arfon. Haia, Arfon Lewis dwi hefyd gweithio fo Hannah Bro Gwydr yn Llanrwst. Dwi'n ers 17 mlynedd rwan. Pyn amser rwan, de. Gormod, dweud gwir. Amser y teirio, Arfon? Amser y teirio, sa'n neis, Arwel, sa'n neis, boi. A fi'n hefyd. Anni. Ble arall ti gyda ni? Gyda ni Anni oes? Is that me? Anya? Yeah. Oh, sorry, Anya, sorry.
Sori. Onie. Dwi'n Onie, and dwi'n gweithio yn, dwi'n siarad dipyn Cymraeg, ond I come from Ireland originally, ond dwi'n byw yn Conwy, a dwi'n gweithio yn ysgol Port of Felon fel cymorthyn dros bar Durban. Brilliant. A ti'n gweithio efo Paul Tom? Dros bar Durban. Yeah. And dwi'n hoffi yn fawr tu allan. Brilliant. Yeah. Pwy arall sydd gyda ni? Pwy arall sydd gyda ni, Anita? Wel, dwi'n gweld rhywun enw AJ. Dwi'n gwybod pwy ydi AJ. Helo, criw o Ysgol Dyffryn Conwy, da ni fama, so ar y fideo ar hyn o bryd, da ni'n gweld pennaeth adran Mr Jason Turner. O, Jason. Glanwen Braidd y fanna, athrawes sydd yn ymwneud a lot o ran awyr agored hefyd, a wedyn Mr Ricky Jones yn fanna hefyd. Okay. Sut fai? Iawn. Neis gweld Gwynedd cyfarwydd. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Tra oedd hynna, o'n i'n meddwl os ni roed, dwi'n meddwl chi'n gweld hwnna, dwi'n meddwl bod hwnna yn wir iawn i lleda ni heddiw yma. Fel da ni'n gwybod, mae dysgu yn mynd i fod yn digwydd yn bob man, a fydd angen i ni oresgyrn heriau newydd a mabwysiadu ffyrdd newydd o weithio. A dwi'n grediniol iawn bod mynd â plant tu allan i dosbarth yn fod yn hanfodol i ni allu cyflwyno'r cwricwlwm yn mor diogel a cefnogi dysgu a llesiant. Nid yn unig y plant, ond staff, chi fel staff hefyd. A da ni yma i'ch cefnogi chi i ddod i ddeall sut mae dysgu'n yr awyr agored yn gweithio ac sut i edrych ar y rheoli ac addasu'r sefyllfa bresennol. Gan obeithio bod ni'n sefydlu yr sylfaen gry a gwell na i symud ymlaen, lle bod ni'n gallu gwreiddio dysgu'n yr awyr agored ym mhob haen o addysg ar draws yr rhanbarth lle. So dyma beth sgynnau ydy codi ymwybyddiaeth o brif bwyntiau gofynion wrth gynnal ymweliadau. Deall sut mae dysgu awyr agored ac ymweliadau yn arwain at ystod eang o ddeilliannau blant a phobl ifanc. Deall sut bod ysgol neu sefydliad yn cwrdd â gofynion y sir a'r cyfarwyddwyr cenedlaethol. Codi ymwybyddiaeth o polisia a gweithdrefnau addysg. Codi ymwybyddiaeth o ganllawiau ac ar gyfer coronavirus. A'r darn mwyaf o hwn ydy'r darn asesu risg na mewn modd synhwyrol ac falle edrych arno fo efo llygyd chydig yn wahanol lle. Chi'n cyfarwydd i'r rhai falle ac yn berthnasol iawn i'r ymodau tywys sydd gynnu ar hyn o bryd, ond lle da ni fel gwasanaeth yn eistedd ydy, da ni yn eistedd o dan gwasanaeth awyr agored Gogledd Cymru. Mae yna dwy ran i'r gwasanaeth yna. Mae gennym ni'r canolfannau preswyl, uwchben Llarws, Nant Bwlch yr Haearn. Dwi'n gwybod bod staff Dyffryn Conwy a Bro Gwydr wedi hen arfer dod i fyny'r ganolfan a Pentre Llyn Cymer. A wedyn, yr ochr mae fi a Mike Crosser yn wneud efo ydy'r gwasanaeth ymgynghorol ar gyfer ymweliadau addysg. A beth da ni'n edrych ar ydy'r gwir antur, gwir ddysgu na lle. Beth di'n gwaith ni? Wel, yn gyntaf oll, diogelu chi fel arweinyddion, penaethiaid cyrllywodraethol a'r awdurdod lleol. O ran risg eilraidd, o ran ymweliadau addysg, sut da ni'n gwneud hynna? Mae ysgolion yn defnyddio'r system monitro o'r enw Evolve. Da ni yma i readru gwybodaeth technegol yn y maes awyr agored, ond da ni hefyd yma i readru arfer da ynghylch ar ystod ymweliadau, neu bod chi'n mynd i'r parc lleol, neu bod chi'n mynd i gopa Everest. Da ni yma i readru arfer da ar yr ystod ymweliadau yna sy'n digwydd. Da ni'n amlwg yma
yn cynnig yr hyfforddiant. Mae'r holl hyfforddiant da ni'n cynnig ar hyn o bryd wedi mynd i hyfforddiant rhithiol. A da ni yma i helpu chi a'ch ysgolion i wella ac i gynnal ymweliadau o safon lle. Da ni sôn am ymweliadau, da ni'n sôn am yr ystod yna o ymweliadau sydd yn digwydd ar dir mewn ysgol lle. Mi ddaru ni jyst cyn y dolyg y gyrru adroddiad i Llywodraeth Cymru ac mae'r gystyniad, fel sy'ch chi'n meddwl, yn yr nifer ymweliadau sydd wedi digwydd rhwng Medi a Rhagfyr flwyddyn dwytha i gymharu efo'r flwyddyn gynt yn sylweddol lle. A da ni'n gwybod da ni'n byw mewn byd dra gwahanol, ond dwi'n grediniol meddwl bod lle da ni'n gallu bod mynd â'r plant tu allan yn rhan bwysig iawn, arf bwysig iawn i ni lle. Dyna chi ymweliad addysg yn y 30au, a cymharwch chi hwnna i hwnna. Pa un fysa well gyda chi'ch plant fod ar? Yr un cynta ta'r ail lle. A be da ni ddim eisiau ydy bod iechyd a diogelwch yn cael ei ddefnyddio fel esgus neu fel peth, os liciwch, i wneud plant mynd allan. Dwi'n ni'n dadlau'n gry iawn bod yr sleid yma yn anerbyniol o ran ymweliad, oherwydd dydy o ddim yn meithrin agwedd bositif i fywyd, ddim yn meithrin sgil bywyd, ac o ran efo het iechyd a diogelwch ymlaen, mae'r plant na di rhwymo ymlaen i'r peth gwyrdd yma, ac felly petai nhw'n croesi'r ffordd a car yn dos a gyda nhw'n gobaith. So da ni eisiau edrych ar iechyd a diogelwch mewn modd synhwyrol lle. Rwy'n yn gwybod, ac falle os da chi wedi gwneud o'r cyrsiau yma yn y gorffennol, rwy'n yn gwybod pwy ddudodd hyn. Mae iechyd a diogelwch yn cael ei ddefnyddio fel esgus yn aml i atal plant rhag cymryd rhan mewn gweithgareddau cyffroes. Ond mae gweithgareddau wedi trefnu'n dda yn gwneud lles iddyn nhw. Os nawn ni lapio'n plant mewn gwlân cotwm, nawn nhw ddim deall beth sydd yn beryg. Dydy peryg yn ddoi hun ddim yn gwneud dim niwed i'r plant, ond fe all gwarchod plant yn ormodol neu weithgareddau heb eu trefnu dda gwneud niwed iddyn nhw. So rwy'n gwybod pwy ddudodd hynna? Fel arfer, da ni'n cael atebion fel Bear Grylls neu rwy'n fel am fama. Ond yr gweithgor iechyd a diogelwch ddudodd hynna lle. Mae hwnna'n dod gen yr Health and Safety Executive. So mae hwn yn dod fel, mae angen i fynd am plant allan, mae'n bwysig bod ni'n gwneud y gweithgareddau yma lle. A mae hwn yn cyd-fynd efo hynna. Dydyn ni ddim yn credu mewn cysyniad iechyd a diogelwch eithafol, lle mae'n rhaid lapio'n plant mewn gwlân cotwm. Ein dadl ni bod crafu pen-glin neu droi ffer wrth wneud rhywbeth heriol a chyffroes, nid yn unig yn dderbyniol, ond yn beth cadarnhaol ac yn wir yn angenrheidiol. Mae hwnna'n meiriau mawr yn dydy. Mae'r darn yma yn hynod berthnasol ni rwan. Mae rhaid ni baratoi'n plant i wynebu byd peryglus a chymleth. Mae mwy o angen yn y wlad yma am weithgareddau iach ac anturus nac erioed o'r blaen. A'r person ddudodd hwnna oedd prif weithredwr ROSPRA, Royal Society for the Prevention of Accidents. Mae hynna'n bwysig, ac i ni sy'n gweithio fewn addysg ac efo'n ysgolion, mae hynna'n ofnadwy o bwysig dwi'n teimlo lle. Mae rhaid ni edrych, byddwn ni'n edrych ac yn trin a ymweliadau a buddion a rhwystrau posib yna lle. So yn hytrach na fi'n siarad trwy hwn i gyd, be da chi'n meddwl ydy'r buddion? Gywch chi roed eich mics off a gywch chi just free mic rwan o ran be ydy'r buddion na da chi'n deimlo o fynd a'n plant yn pobl ifanc allan lle? Sori. Hanna? Sori, datblygu sgiliau? Ie. Magu hyder.
Diolch Anna. Na i tipio mewn rhyddid. Developing social trust. Yeah. Developing social connections. Social connections, yeah, absolutely. Connecting the school to the community as much as connecting and young people, you know, people seeing young people out doing stuff. I think it's really, really important, you know. Nature connection, cysylltiad â natur. Yeah. Rwy'n arall? I've broadly put these down. Dwi wedi rhoi hein o ran y buddion I bobl ifanc. First and foremost, mwynhad, that enjoyment. Sgiliau arwain, heriau newydd, datblygu'n gymdeithasol, iechyd a ffitrwydd, rheoli peryglon, a'r hunain farchna. Allech chi roi unrhyw ymweliad ydych chi am wneud ag yr penawdau yna. Mae yna chydig o waith I digwydd yn Lloegr, a dwi am drio chwarae yr darn yma rwan yn y gobaith wneith o lwytho. Ydych chi'n gweld hwn? Croeswch bob dim a fyny bach. Here goes, here goes. Mae'r hamsters yn gweithio'n gyflym iawn efo am ar hyn o bryd rwan. Ydych chi'n gweld hwnna, ydych? Does dim byd I newid eto. Rwan? Dal gweld yr un lluniau ar hyn o bryd. No, dan. Mae'n dod I cochwyn. Beth am rwan? Felly bod chdi angen cau hwn a rhannu sgrin gwahanol os mae o ddim yn yr PowerPoint I hun. Neu, chi'n be nai ydy, na I ddod yn dod i'r cyflwyniad. Ydych chi'n gweld hwnna rwan? Na? Na, mae yna falle rhywbeth arall ti angen wneud. Mae'n Ar computer chdi I gadael iddo rhannu rhywbeth arall heblaw. Cyflwyniad. Yn y sut arall yn hwnna. Ie, dim problem. Be na I ydy, mi na I rannu'r link yna. Mae o rhywbeth sy'n digwydd yn Lloegr, a mi na I rannu hwnna efo chi ar ddiwedd y cyflwyniad yma. Ie, bydrai anfon allan. Ie. So ddau'n dod, da chi'n gweld hwnna'n dod rwan. Mae'r link yna, na I yrru'r link ymlaen I chi ar ddiwedd hwn. So pam yr awyr agored? Be da ni'n sôn pryd da ni'n dysgu'r awyr agored? Da ni'n sôn am dysgu yn yr awyr agored ar gyfer, ar gyfer llesiant corfforol, iechyd corfforol a llesiant plant a pobl ifanc. Da ni'n sôn am dysgu am yr awyr agored I ddarparu cyd-destun I ddatblygu dysgwyr uchelgeisiol ac alluog. A da ni'n dysgu yn a dod I ddall yn yr awyr agored a dod I ddall ar gyfyn hinsawdd cynledwyedd amgylcheddol gan obeithio datblygu dinasyddion moesol a gwybodus. Mae heina yn cyd-fynd efo thema addysg amlwg yn y cwricwlwm newydd yn dydy. Chi'n bod, da ni'n sôn am iechyd, llesiant plant, dysgwyr uchelgeisiol, dinasyddion moesol. Gallech chi weld bod be da ni'n neud fel sector, fel mynd am plant allan, mae'n cyd-fynd yn plethu'n berffaith efo'r cwricwlwm newydd. Ond mae hwnna rhywbeth I ni ystyried. Mae 3/4 o blant Prydain yn treulio llai amser yn yr awyr agored na carchar orion. A mae hwnna'n rhywbeth I ni wir o'i ystyried wrth I ni edrych rwan ar cyfnod nesa'r clo yma ac yn lled falle mae rhai plant yn cael y cyfleoedd I fynd allan I ymwneud â stwff tu allan i'r dosbarth.
Da ni gyd yn gwybod y gost o hwn, cost i'r gwasanaeth iechyd o 94 miliwn o ymddygiad ysgeiddiog, lack of outdoor playtimes, harm children's health. Mae'r headline news yna i ni gyd, a dwi'n meddwl bod o'n hynod bwysig. Be da ni eisiau i bob pwrpas ydy dysgu ysbrydoledig anturus i holl blant a phobl ifanc ar draws Gogledd Cymru, neu ar draws Gymru. A dyna lle da ni yma i'ch helpu chi. Da ni gyd yn gwybod wrth i ni ymestyn yn plant allan o i'w parthau cyfforddus. Dyna lle mae'r gwir newid yn digwydd mewn plant. Dwi'n gwybod, dwi wedi weld o efo criw Dyffryn Conwy, dwi wedi weld o efo criw Bro Gwydyr, lle maen nhw'n dod i fyny i'r ganolfan. Dwi wedi weld o pryd ni'n gwneud teithiau cerdded i ardaloedd yn y Carneddau ac yn yr Ering yn gyffredinol. Yr newid na sy'n digwydd pryd ni'n ymestyn plant o'i comfort zones nhw lle. Mwyn hyn, da ni eisiau gwybod beth yw'r disgwyliadau cyfreithiol na, beth yw'r cyfrifoldebau na sydd gynnon ni lle. A yr darn pwysig i gofio ydy'r disgwyliad cyfreithiol, ydy'r hyn sydd yn rhesymol ymarferol, nid perffeithrwydd. Does na'r un ymweliad yn mynd i fod yn berffaith o ran y gwaith cynllunio. Mae'r dyletswydd gyfreithiol o dan deddf iechyd a diogelwch yn y gweithlen 1974, mae rhaid i'r awdurdod roed arweiniad, hyfforddiant a cyngor pellach priodol i chi gynnal ymweliadau. Yn gwaith ni ydy cynnig y cyngor a'r cefnogaeth i chi gynnal ymweliadau mewn modd diogel a hwylus, gyda systema sy'n cefnogi chi ddelio gyda digwyddiadau neu amgylchiadau heriol. Ellech chi feddwl dros y flwyddyn dwytha, mae'r newid yna wedi digwydd i edrych ar yr obligiadau ariannol ar ymweliadau yn fwy na yr ymweliadau sydd wedi digwydd. So be sgynnon ni fel cyngor a canllawiau perthnasol? Wel, i bob ysgol, mae gen ysgol bolisi ymweliadau addysg, mae gen pob sir canllawiau'r cyflogwr, a wedyn hefyd mae gennym ni'r canllawiau cenedlaethol. Be dwi'n mynd i edrych ar ydy yr canllawiau cenedlaethol a polisi ymweliadau, gan fod na newidiadau yn dibynnu ar pa sir o ran canllawiau'r cyflogwr. Mae yna lot yn chi ymwybodol o hein yn barod, ond be sgynnon ni fel canllawiau cenedlaethol ydy canllawiau sydd wedi mabwysiadu gan Llywodraeth Cymru fel canllawiau arfer da. Maen nhw wedi ordystio gan y Gweithgor Iechyd a Diogelwch, Undebau Athrawon, STF ag ati. Canllaw ar y wen unig di hwn, a mi fyswn ni'n annog chi os nad ydych chi wedi bod i fewn i'r canllawiau yma'r blaen i fynd i'r safle wena. oeapng.info. Mae yna waith yn digwydd ar hyn o bryd i gyfieithu'r canllawiau cenedlaethol. Mae yna rhan o'r canllawiau yna'n fyw yn ddwyieithog ar hyn o bryd, a mi fydd mwy o ganllawiau maes o law ar gael yn y Gymraeg a'r Saesneg ar y safle. Ond sewch chi essential guidance yn yr canllawiau cenedlaethol, fe welwch chi'n fanna visit leader, EVC, head ag ati. Mae yna beth gwaith i digwydd ar hwn dros y flwyddyn dwytha o adolygu canllawiau cenedlaethol yn sgil be da ni wedi ddysgu o coronavirus, Covid-19, newidiadau i rhai o'r canllawiau. So, gai annog chi fynd i'r canllawiau cenedlaethol. A wedyn eich polisi ymweliadau eich ysgol. Mi ddylsa yna wedi selio ar batrymlyn evolve, yn gryno, dim gormod o waith papur. Yn bwysig iawn bod holl staff yn gweithredu'r ar sail y polisi yna, adlewyrchu beth sy'n digwydd ar sail y polisi ac yn cynnwys eich trefniadau sylfaenol
o ran rheoli a lleihau peryglon wrth drefnu ymweliadau addysg. I'r rhai yna chi sydd yn gydlynwyr falle yn ysgolion, mae'r polisi, dwi'n gobeithio i bawb bod chi'n ymwybodol o'ch polisi ymweliadau, bod chi wedi weld o. Newyddion da falle am y flwyddyn yma, does na newid wedi digwydd i'r polisi yma. Bydd debyg mi fydd na ar gyfer Medi nesaf yn sgil gwersi sy'n cael ei ddysgu o Covid. Y newidiadau da ni'n rhagweld ydy pethau fel ymrwymiadau ariannol, yswiriant ar gyfer teithiau ag ati. Ond ar y funud, mae'r polisi yna'n gyfredol. Be sy'n bwysig ydy bod bob ysgol wedi rhoi o ger bron y corff llywodraethol a wedi fabwysiadu ar gyfer ers Hydref dwytha. Mae'r polisi yn gyfredol am flwyddyn. Newid mawr sydd wedi digwydd i'ch sylw chi ydy mae'r holl wybodaeth perthnasol ynglyn â polisïau, canllawiau, gweithdrefnau ag ati wedi symud o evolve i SharePoint. Fe welwch chi ar y gwaelod yn fama y safle SharePoint newydd. A beth sydd yn SharePoint ydy dogfennau perthnasol a wedyn i bob sir mae yna dogfennau unigol i'r sir yna. O SharePoint fe allwch chi wedyn mynd i evolve i wneud eich gwaith cynllunio ar gyfer eich ymweliadau. So man cychwyn ar gyfer eich ymweliadau chi ddylse fod SharePoint. Fe welwch chi bod ni wedi rhoi y polisïau, canllawiau, gweithdrefnau, rheoli risg ag adnoddau addysg, dysgu a sgiliau yn y 5 ffolder yna. I gael mynediad i'r SharePoint yna, allwch chi'n mynd i fewn, pryd chi'n mynd i fewn i'r darn yma, mi wneith o ofyn amdan eich manylion mewn gyfnodi hwb chi. Drwy defnyddio eich manylion hwb, mi allwch chi fynd yn syth i'r canllawiau yna. Dwi just di agor un file. I've just opened one file here, which is the guidance notes. And you can see in the guidance notes, we've got things like operational guidance for COVID-19, managing social distancing, cancelled visits, travel insurance, unaccompanied expeditions, Duke of Edinburgh, and so on and so forth. They're continuously updated. We meet on a monthly basis to update the guidance in here. It's really, really important that you actually go into SharePoint and have a look and follow the guidance that's in there. Y rheolau awyr o ran cynllunio a cynnal ymweliadau ydy'r rhain. Gofalwch bod gennych chi bolisi ymweliadau addysgol sydd yn cydymffurfio ar yr awdurdod, a peidiwch yn mynd rhagddo ar unrhyw ymweliad ond i baid dod i derbyn y caniatâd digonol yna, naillai caniatâd pennaeth neu'r awdurdod. A'r rheswm am hynny ydy os digwydd i rywun gael damwain, bydd y cyflogwr, hynny yw yr awdurdod, yn medru'ch cefnogi ac mewn achlysur o'r fath byddwn cael ei barnu ar yn polisïau dulliau gweithredu yn hytrach na gweithredoedd yr unigolyn. Mae hwnna'n bwysig iawn i atgyfnerthu i holl staff ysgolion. Stopiwch fe ar unrhyw amser os ydych chi eisiau gofyn cwestiynau gyda llaw. Mi ddylse pob ysgol fod efo cydlynydd ymweliadau addysg. Every school should have an EVC, and the role of the EVC is to seek further advice and to adopt a positive attitude towards educational visits and be of assistance to educational visits and you as visit leaders. Mi ddylsen nhw gynnig cyngor dulliau gweithredu i holl staff, gofalu bod staff
yn deall y cyngor a'r dulliau gweithredu yna, yn gwneud y gwaith monitro i ofalu bod y gweithwyr yn dilyn canllawiau, dulliau gweithredol ag ati, ac yn cadw cofnod priodol o hynny. Os nad ydych chi'n gwybod pwy ydych cydlynydd, if you don't know who your EVC is, please get in contact. A'r gwaith arolygu yna o ran monitro beth sy'n digwydd. Dyna di prif ddyletswyddau cydlenwyr ymweliadau ym mhob ysgol. Gofynion penaethiad, mi ewch chi weld hwnna, mae rhaid i penaethiad fod wedi penodi cydlynydd, wedi cymrydwyo pob ymweliad cyn dyddiad yr ymweliad, bod gennym nhw strwythur cefnogi addysg ac effeithiol ar gyfer damweiniau a digwyddiadau, ac bod gennym nhw ymynediad i gyngor arbenigol gan ni ar gyfer ymweliadau addysg. Lot o sgwennu ar y dawel, ydy gofynion pennaeth. Cwestiwn i chi rwan felly ydy pa nodweddion ydych chi'n disgwyl i arweinydd ymweliadau cymwys gael? Drosodd i chi. First aid training. First aid, yeah. Yeah. Profiad o fynd ar ymweliadau o blaen. Waw, ie. Ie, na i roed o'i fyny, mae'n haws mi roed o'i fyny falle, dydy. Y profiad cymhwyster a'r synnwyr cyffredin yna. Yn y profiad, beth ni'n sôn am ydy profiad o weithio dan hyfforddiant, wybodaeth gyfoes, perthnasol, am y weithgaredd a'r disgyblion lle. Cymwysterau, as you rightly say, cymorth cynta, cymwysterau arwain unrhyw weithgaredd, a'r synnwyr cyffredin yna, aeddfedrwydd, bod yn gyfrifol, hyderus, synhwyrol, a'r natur dawel yna i gael y gorau allan o'r grŵp. Lot o text ar y sgrin yma rwan, ond dyma sydd yn y policy. This is what's in the policy for visit leaders, school-based visit leaders. Bod yn gyfrifol am ddiogelwch ac ymddygiad y rhai sy'n cymryd rhan. Derbyn cymrydwyaeth pennaeth a'r cydlynydd ar gyfer ymweliadau yn unol â'r polisi. Ac os ydych chi'n arwain unrhyw weithgaredd anturus, bod chi'n cael cymrydwyaeth yr awdurdod i gynnal yr ymweliad yna. Yr anghenion allweddol ydy mi ddylai arweinydd ymweliad arwain i'r lefel sydd ei angen ar gyfer yr ymweliad, cynllunio paratroi'r ymweliad yn drolwyr, sicrhau cymeradau, na i ddod ymlaen i cymeradau mewn munud, adnabod peryglon a'r ffyrdd i leihau'r peryglon yna, fod efo digon wybodaeth am y bobl ifanc i wneud yn siŵr bod y weithgaredd yn addas ar eu cyfer nhw, gwneud paratoriadau ar gyfer damweiniau digwyddiadau neu ar gyfyngau gyda'r cydlynydd, ac y darn pwysig fel arweinydd dwi'n teimlo ydy'r gallu yna i weithio'n dynamic i ymateb i bethau yn ystod yr ymweliad. Dim gwaith papur di hynna, yr greddf yna i stopio rhywbeth os nad ydy yn iawn. Mi ddylse arweinyddion cynorthwyol fod wedi derbyn cyfarwyddyd gennych chi arweinyddion ar gyfer ei rôl ac bod yn rhan o'r broses cynllunio. I'll do this bit in English. A couple of years ago, I did some monitoring work on for a group that were on Snowdon walking, and I happened to come across the assistant leader. And the question I asked the assistant leader was, have you been briefed about your role? And the honest answer was, no, I'm only here to do the numbers up. If something had happened to that visit leader,
you could see that as headline news in the Daily Post. Assistant leader was only there to make the numbers up. Weren't given any kind of information, he was just there as an extra bod. If I had a penny for every time I was asked what was the ratio for any visit, I would be not living in sunny Carnarvon, I'd be somewhere else by now. But there isn't, apart from in foundation phase, there isn't a legal ratio set. The legal expectation is on effective supervision based on these 5 key principles. Can the staff team effectively manage this group doing this proposed activity at this venue in these environments at that distance from base? Now, if you apply them to your visits, you could actually see that having a stated ratio doesn't really work. It depends on the group, it depends on the activity, it depends on where you're doing that activity and how far you are from school. In the yn y cyfnod sylfaen, mae wedi osod ar 1 i 6 ar gyfer ymweliadau. It's great having all these policies, procedures and stuff, but what we don't want is that. So please can I ask you to access that information which is on SharePoint, and if you're having trouble accessing that, please get in touch. Mae ymweliadau sydd wedi cynllunio'n dda efo deilliannau da yn golygu yn ffordd dda o delio efo'r peryglon sydd yn hlwm ag unrhyw ymweliadau. Be da ni eisiau weld ydy hyn. Dysgu o ansawdd rhagorol yn yr awyr agored efo deilliannau a thema amlwg wedi gefnogi gyda canllawiau clir, cynllunio clir, gwybodaeth clir. A felly chi weld yn fanna bod yna deilliannau a thema amlwg clir, mwynhad, hyder, ymwybyddiaeth gymdeithasol, ymwybyddiaeth amgylcheddol, sgiliau gweithgareddau ag ati. Mi ddylsach chi gyd fod wedi derbyn yr ddogfen yma, dysgu'n yr awyr agored o ansawdd rhagorol. Os nad ydych chi ac bod chi eisiau copi, yna plis cysylltwch ac yn yrru hwn allan i chi. Arwel, mae'r dogfen yna ar gael ar-lein hefyd ydy? Yndi, mae ar gael yn electronig, neu mi lle ar ei copi caled allan. Cool, diolch. Be da ni'n gallu gwneud ar hyn o bryd? Reit, da ni'n gwybod, da ni mewn cyfnod clo arall, so does na'm byd yn digwydd ar hyn o bryd. Ond mae'n hanfodol bod ni yn dilyn y canllawiau llywodraeth. Ar hyn o bryd, mi all ymweliadau ddigwydd efo rheolaeth drylwyr o risg, ond dydy ymweliadau preswyl na dros nos, preswyl na tramor yn gallu digwydd ar hyn o bryd. Dyma i chi yr mathau ymweliadau sy'n gallu digwydd, ymweliadau arferol, lot o ddigwyddiadau sy'n dysgu awyr agored sydd yn eitha lleol i'r ysgol, mi allan o fod yn dod o dan yr arferol yma, cadw cofnod syml o pwy, beth, pam, lle a pryd. So enghraifft, ydych chi'n mynd i'r fynwent lleol i wneud bach o waith yn faneg, gwaith coedwigoedd lleol, mi allu ddod i fewn i'r ymweliad arferol yma, bod y cynllunio yn very light touch. Os ydych chi'n gwneud gweithgareddau antur, boed heina'n ddydd neu pryd mae'r amser yn dod yn breswyl, yn amlwg mae rhaid na'r cynllunio fwy trylwyr ddigwydd. Mae hynna'n golygu cynllunio ar efold gan y chi fel arweinydd ymweliadau, bod o'n dod i'r cydlynydd i wiro, wedyn cymrydwyaeth pennaeth, a wedyn cymrydwyaeth awdurdod lleol. Mae rhaid ni gael yr 14 diwrnod rhagrybydd na ar gyfer ymweliadau neu gweithgareddau antur. Cwestiwn yna lot yn gofyn ydy, o beth sydd angen cymrydwyaeth?
Os ewch chi i SharePoint, mae yna restr o bethau sydd yn anturus neu amgylchiadau heriol yn SharePoint. Gofyn am hwnna, Arwel, dwi'n siŵr, pan dwi wedi gwneud gwaith efo ysgolion, mae rhai ysgolion yn dweud, maen nhw angen cael pythefnos ymlaen llaw i cael hynna, ond o'r efo'r slaid na nes ti jyst dangos, mond os ydych chi'n gwneud gweithgareddau anturus, ydych chi angen pythefnos o rybydd, felly os ydych chi'n gwneud rhywbeth lleol i'r ysgol yn y pentre neu tir amaeth neu beth bynnag gyfagos, di hwnna ddim yn gweithgaredd anturus, felly does dim angen pythefnos o rybydd. Swn i'n dweud, mae 80% o ymweliadau ysgolion cynradd yn dod i'r darn yma, i'r darn cyfnod syml, pwy, pam, pryd, lle. Mi ellith pennaeth rhoi cymrydwyeth torfol i heina, blanket approval, so bod nhw'n gallu mynd o dir yr ysgol i llecyn cyfagos i wneud i'w gwaith dysgu'n yr awyr agored. Cofnod syml iawn, light touch di hynna. Ond yn amlwg os da ni'n mynd i bethau sydd yn fwy anturus, yn dechrau mynd yn bellach i ffwrdd ar ysgol, bod y gweithgareddau yn fwy involved, a bod o'n dod i fewn i'r diffiniad yma, yn hawdd iawn i chi drafod eich ymweliadau efo ni a mynd, da ni'n meddwl gwneud hyn, ydy hwn yn disgyn yn yr arferol ta gweithgaredd anturus, a mi allan ni roi clear, defined fideo i chi. Ond na, swn i'n dweud 80% ymweliadau yn y darn yna, heb os neu gan i bai. Fel mae hwn yn dangos, dyma beth chi'n gwneud ar y funud. Ymweliadau arferol, beth ydy heina? Rheoledd, rhan o'r cwricwlwm, digiwn o fewn neu chydig tu allan i dir yr ysgol. Cynnwys lefel risg lle mae staff yn gallu reoli. Mae hein i gyd heblaw digwyddiadau chwaraeon ar hyn o bryd. Mae'r siom i Jace, dwi'n siŵr, yn dyffryn Conwy lle. Mae ymweliadau arferol gallu digwydd. Da ni'n gwybod nad ydy ymweliadau preswyl nag anerferol gallu digwydd, neu tu hwnt i'r awdurdod lleol. Ac wedyn yr heina'n tri yma, gwaith maes, gwaith awyr agored, mae ymweliadau dydd yn gallu digwydd, ond dydy ymweliadau dros nos ar hyn o bryd ddim. Da ni wedi paratoi ar gyfer yr awdurdodau yn y cyfnod heriol yma, meini a ffyrdd i edrych ar sut da ni'n cynllunio'n ymweliadau gan ofyn cwestiynau yma. Ydy o'n ddiogel? Ydy o'n gyfreithiol? Ydy o'n seiliedig ar dystiolaeth? Ydy ni wedi meddwl amdano y cyfrifoldeb cymdeithasol yma? Ydy o'n eglur ac ydy o'n realistig o ran beth da ni'n gallu gynnig lle? Ac mae'r egwyddoriad yma ar gael ar SharePoint, ond mae'n rhoi ffordd o fynd ati i gynllunio ymweliadau. A mae hwnna wedi rannu. Gobeithio bod bob ysgol wedi gweld hwnna. Os nad ydych chi dderbyn hwnna, mi wna i yrru hwnna ymlaen ar ddiwedd y cyflwyniad yma. Byddwn ni'n sôn am ystyriaethau efo Covid. Wrth gynnal yn ymweliadau, da ni'n sôn am yr ystyriaethau yna ran ymbyllain gymdeithasol, byddwn ni'n gwneud efo bwyta, hylendid, toiledau, glanhau offer, gweithgareddau, y gorychwiliaeth yna ac yr ystyriaethau tywydd. Eto, byddai wedi rhannu hwnna efo chi, ond mae hwnna wedi wneud ar eich rhan chi'n barod, a mae hwnna yn bwysig gyda chi yn mynd i'ch cynllunio, mae'r gwaith yna cefndirol na wedi wneud ar eich rhan chi. Da ni hefyd wedi rhoi, fel da ni'n wneud ar gyfer ystod o ymweliadau yn yr ffeil rheoli risg ar SharePoint, templed ar gyfer rheoli risg ar ystyriaethau Covid yna. Mae hwnna yna i chi addasu ac i wneud yn berthnasol ar gyfer y mathau ymweliadau da chi'n ei gynnal. Further considerations when you're doing your educational visits is visit purposes and learning outcomes, staff-student ratios, making a judgment about competency of visit leaders. Do we need to do
pre-visit venue details, are we using external providers, what are our transport arrangements, have we got a detailed itinerary, what activities are we using and led by a provider, or is it staff school-led activities? What is the risk benefit of this? What's the risk benefit analysis? And we'll get into that a bit. Have we considered the inclusion, DBS, first aid cover? Have we got insurance adequate for the visits that we're doing? That's just taken directly from the national guidance, and that's freely available. And it's a really good starting point for anyone organising educational visits to actually consider, have we actually considered all them considerations? Parental consent. We need informed consent for any off-site visits. For your routine visits, a blanket consent from parents is adequate. But when we're doing adventurous activities, demanding environment activities, we need specific consent from parents about that particular activity. Most schools have got this pretty well nailed, I think, by now. Os da ni'n defnyddio darparwyr, mae rhaid ni naill wneud yn siŵr bod gynnyn nhw'r y bathodyn ansawdd LOTC, the Learn Outside the Classroom Quality Badge. Again, for organisations, we can help steer them towards the LOTC mark. Or if providers don't have the LOTC mark, we ask them to complete the independent provider questionnaire, which can be downloaded from the Evolve site. The LOTC mark looks a bit like that. A lot of providers will have that working, you know, you're well aware of providers working with that quality badge. And if they haven't, the provider form looks something like that. It has been reviewed in light of COVID. There are some questions about COVID security in terms of providers on that form now. Clearly, if we're engaging in any adventurous activities, we need to ensure that the provider is licensed to do that. Now, it's not an expectation on your behalf to check that they are, but before you commit to any provider, you can contact myself or Mike Rosser, and we'll do them checks for you before you actually enter into any formal contracts with a provider. Think about any financial commitments that you're doing. Might not apply to this project per se, but thinking about what are the financial commitments if you're going to do something in light of where we're at now with the COVID restrictions. Mae yna lot ohonoch chi yn gwybod ac yn abod Evolve a be ydi o. Evolve, and for ones who might not know, Evolve is an online planning, approval, monitoring system for school visits. It actually stands for Educational Visits Online Virtual Environment. What we ask schools to do is for the visit leader to plan using the Evolve system. It's then checked by the EVC. It's then approved by the head for all visits, apart from the very simple routine visits. If it's then adventurous, it will come up for final approval by the authority automatically once the heads approve it. Dwi wedi gwneud y darn nesaf, dwi'n meddwl bod gennym ni 10 munud ar ôl, os dwi'n iawn, 5 i 10 munud ar ôl, ia, Anita? Sorry. Ia, 5 munud. Iawn. Mae'r darn nesaf yma yn ffordd o edrych ar reoli risg, a mae hwn i fi ydy'r darn sydd yn newydd falle i lot ohonoch chi. Ysgrifennu asesiadau risg, gwneud ar ran yn tai gwneud gyda. A hwn yn gwestiwn dwi wedi ofyn dros y 5 mlynedd dwytha. A os gyda ni broblem? Os gyda ni broblem efo asesiad risg fel yna? Dwi wedi gweld cannoedd o hein, lle maen nhw jyst yn generic, da chi wedi gweld nhw gymaint a dwi wedi gweld nhw. Os na broblem efo hwnna?
Oes yna broblem efo derbyn asesiadau risg generic fel yma? Fe welwch chi ar un ni'n fama, da ni wedi rhoi ar un ni pysgota siarcod a gwisgo gwisg nofio gwrth siarcod a nofio i ffwrdd yn gyflym os welwch chi siarc. Fysach chi'n synnu faint o ymweliadau da ni wedi gael lle mae'r asesiad risg yma wedi cael ei uwchlwytho ar ffurf meddwl, lle dyn nhw'n diddarllian nag addasio na newid o gwbl. Faint o hein sydd yn mynd o flaen cyrff llywodraethol a bod nhw wedi derbyn bod plant yn mynd i nofio efo siarcod. So mae'n gofyn y cwestiwn, ydy o'n iawn? Ydy o'n berthnasol gywir i ni? Oes yna ffordd arall ei wneud o? I fi, beth da ni eisiau edrych ar ydy cael asesiadau risg ar gyfer y gweithgareddau syml na, y blanket approval math na, teithio, slips, trips and falls, lle mae pawb yn perthnasio, bod pawb wedi bod yn rhan o'n efo ac wedi perthnasio. Mae'n cael ei wneud unwaith y flwyddyn gan yr ysgol, a mae hwnna yn rhoi y basis, y sylfaen yna ar gyfer ymweliadau. Ac wedyn, fel da chi'n mynd yn bellach i ffwrdd o'r ysgol, a'r gweithgaredd yn mynd yn fwy cymhleth, ond mae'r enhanced planning yn dod i fewn yn fanna. So dwi'n meddwl, da ni eisiau diffinio beth yw'r local learning area yma, beth da chi'n neud yn lleol, beth yw'r cam wedyn o hyn, ac yn edrych ar yr ystyriaethau amgylcheddol, y grŵp, hyder a gallu'r arweinydd a'r math gweithgaredd da chi'n ei wneud. So mewn ffordd, routine visit plans, general standard risk management ar gyfer o. Ddim angen llawer mwy na hynna, a wedyn fel da ni'n mynd i wneud pethau fwy cymhleth, bod ni angen chydig mwy o waith yn fo. Pryd da ni'n edrych ar asesu risg, da ni'n edrych ar y 4 peth yma, staff, gweithgaredd, grŵp a'r amgylchedd da ni'n gweithio. So os eich chi edrych, byddwch chi'n gwneud eich asesiadau risg ar y 4 pwynt yna, staff, gweithgaredd, grŵp, lleoliad. A beth sy'n ni'n licio gweld ydy bod ni'n symud o ffyrdd fel yma efo rhyw matrix rhifau sy'n golygu dim byd i neb i rhywbeth sydd yn lot mwy creadigol. Ydy hwnna yn asesiad risg derbyniol? Dwi'n meddwl fod o. Maen nhw'n mynd i'r fynwent i wneud gwaith. Mae wedi cael ei berchnogi gyn bawb. Mae pawb wedi cael cyfle i roi rhan yn fo. Mae hwnna i fi yn llawer gwell na rhywbeth sy'n golygu dim byd i neb. Ymweliad arall digwydd bod ymweliad preswyl oedd hwn. Maen nhw wedi gwneud map meddwl ohono fo, wedi dderbyn gyn pawb, wedi ddarllian gyn pawb. Llawer gwell yn y marn ni. Ac y gorau oll ydy os ydym ni'n gallu cael yn plant a'n pobl ifanc i fod yn rhan o'r broses yna. Dyna sydd ni'n gwybod bod pawb wedi perchnogi y darn o reoli risg. A dyna di'r darn pwysig bod pawb wedi bod yn rhan o'r broses yna. Mae rhaid ni edrych ar hwn yn y cyd-destun o'r buddion, y peryglon a'r rheolaethau yna. Bod ni'n rhoi y tri mewn cyd-destun efo'i gilydd. Be gewch chi'n dôl ydy'r rhai o hein, but it's not very neat. Should we type it up? It's not a professional document. Does it meet what we require by law? Does it follow HSC 5 steps to risk assessment form? Man nhw I gyd yn. So well gan I weld yr map meddwl na ar gyfer ymweliad ar ffurfau evolve na rhywbeth sydd jyst I cael ei gymryd heb dim perchnogaeth o gwbl. Top tips I chi, yn ei adael chi efo rhai o hein. Meddyliwch am asesiad risg fel cyfnod cyfarfod lle codwyd a thrafodwyd materion sy'n ymwneud ag diogelwch. Trafod a rhannu syniadau, profiad a gwybodaeth bydd yn gwella diogelwch ac yn lleihau risg, nid y darn papur. Ceisiwch gadw'r ffurflen yn syml.
Does dim un ffordd iawn o wneud asesiad risg. Mae yna gymaint o, ac meddyliwch yn greadigol sut ydych chi'n wneud o. Nid yr hyn ydych chi'n ysgrifennu sy'n gwarchod plant, ond yr hyn ydych chi'n ei wneud. Ni fydd ysgrifennu asesiad risg yn ei hun yn amddiffyn unrhyw blentyn rhag niwed. Mae proses asesiad risg yn cael ei hyrwyddo fel annog oedolion sydd yn rhan o'r ymweliad i drafod ac cynllunio gyda'i gilydd a gweld y gwerth ar y cyd o wneud hyn. Annog pawb i feddwl am asesiad risg fel proses, nid peth. Fformat hygyrch a syml a canolbwyntio ar staff cyfarthrebu a cyfranogaeth llawn. Dwi'n faint o staff ysgolion dwi wedi weld yn dweud, o dwi'n gallu gwneud asesiad risg, dim fi sy'n gwneud asesiad risg. So ni'n newid y meddylfryd yna i ddeud, allith bawb wneud asesiad risg os ni'n ddefnyddio'r map meddwl syml yma o ran efo. Yn amlwg, os da ni'n delio efo darparwyr allanol, nhw sydd yn asesu risg, mae nhw'n gyfrifol amdan, chi sy'n gwneud eich rhan chi. Ond mae'r drafodaeth yna'n bwysig, pwy sy'n gwneud be yn hyn o beth. A'r darn pwysig yn hyn ydy'r gwaith o weithio'n dynamic yna, yn ymateb i bryderon wrth ymygodi. Dydy hwnna am waith papur, mae hwnna jyst yr ffordd o weithio'n dynamic allan yn yr awyr agored. Dwi'n mynd i rysio ymlaen i'r sleid gorffenedig yn hyn o beth. Mae yna ddarn arall o ran trefniadau, o ran gweithredu mewn argyfwng. Mi ddoeth hwnna i chi, ac mae o yn y SharePoint. Dwi'n mynd i fethu gyda hwnna. A dwi'n mynd i orffen efo'r sleid yma. Dwi'n meddwl bod hwn yn hynod bwysig. Mae addysg yn ei ystyr ehangach yn golygu mwy na dim ond cyflwyno cwricwlwm. Mae'n golygu rhoi cyfle i blant ddysgu sgiliau bywyd. Mae'n golygu datblygu hyder, mae'n golygu meithrin gwydnwch a chyfrifoldeb. A rhag ni anghofio, mae'n golygu profi a mwynhau'r cyffro sydd i gael o fentro i'r byd go iawn, i'r byd tu allan, i ganol yr holl ansicrwydd, y syndod, cyffro a'r hwyl sydd i gael yno. Dwi'n gwybod, dwi wedi mynd on, a i rhai yna chi, mae o yn mynd dros hen bethau da chi'n gwybod yn barod. Fwy na hapus i dderbyn unrhyw gwestiynau gyda chi rwan, lle? Na fo, amen gyda fi. Hanna, gen ti cwestiwn? Na, o'n i'n meddwl bod chdi'n chwifio yn rili efo rhyw cwestiwn llos gael gen ti hwnna. Na? Gen rhywun arall cwestiwn? Jyst tra, da chi'n meddwl, dwi jyst meddwl, pwyntiau rili da yma yna Arwel, wneud yr asesiad risg gyda'r disgyblion. Dwi'n hollol cytuno, ffordd yna di'r ffordd ymlaen, a bod nhw'n rhan o meddwl am beth ydy'r peryglon, a wedyn maen nhw'n ymwybodol ohono fo, a maen nhw'n fwy debyg o behafio mewn ffordd sydd yn parchu'r peryglon hefyd. So, sicr yma yna, a bod yn dynamic. Da chi'n mynd â nhw allan i ymgylchedd sydd yn newid, bod bob grŵp yn gwahanol, a mae tywydd yn newid. So, jyst dau peth, rili, yma yna. Mae eisiau bod yn hollol dynamic, a fodlon newid addasu cynllunio, so hollol cytuno yma yna. Di rhywun arall eisiau ychwanegu neu gofyn rhywbeth? Dwi'n meddwl efo'r ffordd yna wneud yr asesiadau risg, i'r rhai sydd wedi mynd, da ni wedi cael y brwydr yma, fel allech chi feddwl, efo swyddogion iechyd a diogelwch, cos maen nhw'n licio i tidy forms, maen nhw'n meddwl mewn ffyrdd colofnau. Ond beth da ni wedi dweud ydy, wel, ydy o'n berthnasol, ydy o'n gywir? Dwi wedi gweld gymaint ohonyn nhw, lle dydyn nhw wedi cael eu perthnasu. So dwi'n meddwl, wrth symud, a mae'n gam dewr iawn i wneud, ond mae pawb yn rhan o'n efo, ond mae o weld, da ni
da ni wedi mynd â fo trwy broses cyfreithiol, da ni wedi gofyn i rywun, petai na rhywbeth yn digwydd, fysa hwn yn sefyll i fyny mewn llys barn. A'r ateb yn syml iawn, yndi, cos dos na ddim un ffordd o asesu risg. Be sy'n bwysig ydy bod pawb i fod yn rhan o'r broses ac yn derbyn a di dall i swyddogaeth o ran hynny. So dwi'n meddwl bod o'n ffordd llawer gwell i wneud o. Alla'n deud am bob beth arall da chi'n gorau asesu risg ac yn y byd Covid mae da ni'n gorau asesu risg i ddechrau'n dyddi yma. Ond efo ymweliadau, mae o'n bendant yn ffordd, mae o wedi derbyn y cymeradwyaeth yna gyn swyddogion addysg yn eich. Dwi'n siarad bod chi'n recordio hwnna, dwi'n ei dweud. Ie, gan i jyst wneud rhyw ffys dros hwnna os angen. Dwi'n siŵr fydd hynna'n iawn. Iechyd chdi. Felly, os da'n cwestiynau eraill, na i jyst diolch mawr i chdi, Arwel. O'n i'n ymwybodol lot o hyn yn barod, ond dwi wedi dysgu prawn yma hefyd. Felly, gwych o safbwynt hynna. Ac mae hynna wedi gostod y llwyfan yn dda i ni meddwl, symud ymlaen, be ydy'r bendithion yma o mynd â'r plant allan, sydd wedi'n ni cydweithio i cadw nhw'n saff, ac i cael hwyl allan yn yr awyr agored yn de, cos fel ti'n dweud, maen nhw angen mwynhad, da ni ddim eisiau rhoi nhw off, da ni eisiau cael amser da a cael y holl fuddion o bod allan yn yr awyr agored yn de. Felly diolch yn fawr iawn i chdi, Arwel, yna i gobeithio weld pawb arall wythnos eitha. Dim Mawrth ydi o, dim di Mercher, achos di Bedwyr ddim yn gallu neud di Mercher, so dim Mawrth, 4 gloch, a nawn ni anfon link allan i chi. Mae John Muirwood yn hollol hyblyg, felly un o'r gwobrau gorau dwi'n meddwl allan yn fanna ni defnyddio. Dwi'n siŵr Arwel yn cytuno hefo hynna hefyd. Cofiwch gysylltu, os da chi, o ran i fi, dwi'n eich cefnogi chi i gynnal yr ymweliadau yma. So os da chi'n mynd, dwi eisiau gwneud hyn, dwi'n siŵr be da ni'n gorau wneud, cysylltwch ar bob cyfri, cysylltwch a mi na i weithio efo chi i wneud yn siŵr bod ni, dio ddim yn evolved computer says no, mae o sydd allan ni o'r esgyn unrhyw rwystr posib sydd yna. Cerwch i fewn i SharePoint i weld beth sydd yna, mae yna bethau eitha newydd perthnasol i chi rwan yn hyn o beth o ran eich cynllunio. Diolch yn fawr Arwel, a diolch i chi gyd am rhoi eich amser. Pob hwyl. Diolch yn fawr.